Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, sope lenga siorati kerna Kata Dibata i bas pekan doa wari peteluken enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan gelah ngasup kita guna ngangkai kerna sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken perkuah atendu, banci denga ipeatankenndu kami seh i bas paksa jam genduari enda. Tuhan, ate kami ngorati kerna katandu si badia, Kam si masu-masu kemahenNdu si meteruk enda, bage pe Kam si masu-masu kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, si atena begiken kerna kata Tuhan enda. Segelah tuhu-tuhu banci iangkai kami kai sura-sura Tuhan, nandangi kegeluhen kami erkelangken kata Tuhan i bas wari enda. I bas gelar Jesus Kristus, ertoto kami man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, ibuat i bas 1 Johanes, bindu 3, benaken ayat 11 seh ayat 18. Iogeken kami man banta kerina, bagenda kata Tuhan. Si keleng-kelengen, mula-mulana nari kin enggo ibegindu berita enda, e me kita arus sikeleng-kelengen. Ola bagi Kain si jadi anak Iblis, agina pe ibunuhna. Engkai kin maka ibunuh Kain agina? E me erkiteken kai si ibahan Kain salah, janah kai si ibahan agina rikutken si ngena ate Dibata. Jadi, ola mamang atendu, o senina-senina, adi nembeh ate bangsa doni enda man bandu. Sieteh kap maka enggo sitadingken kematen, janah lawes kita ku kegeluhen. Si enda sieteh perban keleng ateta seninanta. Kalak si la erkeleng ate nandangi ia, tetap denga ia i teruh kuasa kematen. Kalak si nembeh atena seninana, pemunuh kap. Janah ietehndu maka kalak pemunuh la lit i bas ia kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Arah enda me sieteh kekelengen e, Kristus enggo ngendesken geluhNa man gunanta. E maka kita pe arus ngendesken geluhta guna seninanta. Adi lit sekalak bayak idahna seninana kekurangen, tapi la atena mekuah man seninana e, kuga banci kalak si bage ngatakenca maka keleng atena Dibata? O anak-anakku, kekelengenta ola terjeng biber saja ntah pe i bas cakap saja ngenca. Arus maka tuhu-tuhu kekelengenta e si teridah arah perbahanenta. Sibar bagenda kata Dibata si seh man banta, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas pekan kebaktin doa wari peteluken enda, e me kap kekelengen teridah arah perbahanen. Kekelengen ni Tuhan, tema enda tuhu-tuhu ngajarken man banta kita selaku kalak Kristen si enggo ngaloken Kesah Si Badia, si enggo hidup baru, enda tentuna harus situnjukken, siidahken arah perbahanen tanda enggo lit keleng ate nandangi kita. E si menunjukken bahwa kita sebagai kalak Kristen enggo imenangken Yesus Kristus, i bas enggo iberekenNa kekelengenNa si la erkeri-kerin, kekelengen si mbagesna, e me KesahNa enggo iberekenNa man banta. Enda adalah satu hal kasih yang bisa kita katakan tidak kita minta, tetapi ini adalah inisiatif dan tindakan dari Allah itu sendiri, tanda bahwa Dia mengasihi kita. Kekelengen ni Tuhan, enda kang si ngajarken man banta selaku kita kalak Kristen si enggo erkiniteken, maka kita pe arus nehken kekelengen kempak sengkelewetta bagi Kristus enggo nehken kekelengen man banta. Erkite-kiteken kita enggo leben ngaloken kekelengen e, makana kita ngasup engkelengi kalak si deban. Janah kegeluhen kalak si enggo ngaloken kekelengen Tuhan, e me kegeluhen yang sudah hidup baru, yang tandanya sudah ada di dalamnya disiplin doa. Sama seperti yang dikatakan Martin Luther, tokoh reformasi gerejanta, maka doa itu adalah nafas kehidupan orang percaya. Jika kita hidup dalam doa, otomatis kita juga akan hidup dalam kasih yang boleh kita perlihatkan dalam tindakan kita sehari-hari, di mana doa ini yang memberikan kekuatan, proses dengar-dengaran dari Tuhan, agar kita benar-benar boleh melakukan tindakan kasih yang murni untuk kemuliaan nama Tuhan dan seturut kehendak-Nya. Kita nehken kekelengen e labo erkiteken motif tertentu ntah pe kepentingan-kepentingan tertentu, tapi erkiteken e kin enggo jadi style kehidupan kita, gaya hidup orang percaya, kekelengen Tuhan. Adi sigargari kerna Kata Dibata i bas 1 Johanes bindu 3 ayat 11 seh 18 enda ndai, i je itekanken maka arus min kita sikeleng-kelengen sebagai kita anak-anak Dibata, erkiteken enggo leben sialoken kekelengen si rehna i bas Dibata enda nari. Janah i je itekanken pe man banta i bas renungenta enda, i bas ayat 11, maka kita i bas mula-mulana nari pe enggo lit i bas kita keleng ate, janah keleng ate e arus sipembarken man kerina jelma i tengah-tengah kegeluhenta. Janah i bas bahan renungenta enda iajarken man banta tentang kekelengen si Kain. Si i ja i je ikataken maka kekelengen si Kain enda adalah kekelengen yang gagal. Erkiteken i bas ia engkelengi e, la kepeken tulus, tetapi secara doni si lalap ibabana. Kekelengen ni Tuhan, banci siidah i je maka Kain enda sebagai contoh kegagalan dalam mengasihi. Kain gagal karena tidak beriman. Lalu lahirlah ketidaktaatan yang berakhir kepada kebencian, lahirlah kesombongan yang menghasilkan panas hati, dan semua ini adalah kesukaan dunia yang mencerminkan belum ada kuasa kasih Allah dalam hatinya. Tetapi karena kita bukan berasal dari dunia dan karena kita sudah berpindah dari maut ke dalam kehidupan, secara otomatis maka kita mampu mengasihi saudara kita. Jika tidak begitu, maka kita masih saja hidup di dalam maut. Karena setiap orang yang membenci saudaranya saja pun adalah seorang pembunuh. Sekalipun dia tidak membunuh, tetapi tindakan sikap hatinya sama seperti pembunuh, karena di dalam hatinya ada terselip harapan bahwa orang itu bisa lenyap atau sudah tidak dianggap. Karena penolakan terhadap seseorang juga berarti memperlakukan orang itu seolah-olah telah mati, dan tindakan ini akan menghantarkan kepada kehidupan yang tidak kekal dan penuh kepenatan, tidak memiliki damai sejahtera dari Allah. Karena dia akan selalu merasa kurang dan ada saja yang menghantui untuk melakukan kejahatan. Sehingga kita dibawa kepada pemahaman yang benar bahwa kita sudah diberikan kasih tanpa batas dalam Kristus, yaitu Ia telah menyerahkan nyawanya untuk kita sebagai wujud kasih paling dalam, sehingga kita diajak untuk memberikan kasih tanpa batas juga kepada saudara-saudara kita. Teladan kasih nyata ini harus ada dalam setiap manusia yang sudah hidup baru, dalam menempatkannya pada tingkat tertinggi, sedemikian kuat sehingga membuat kita selalu memberikan yang terbaik demi kebaikan jemaat, demi keamanan dan keselamatan saudara-saudara terkasih kita yang dapat kita lihat pada pelayanan-pelayanan kita. Kasih kepada saudara juga harus sampai kepada tingkat tindakan sehari-hari, yaitu penyayang, pemurah hati, dan yang paling penting adalah peka terhadap sekitar kita. Ayat 17 ngingetken man banta bahwa setiap kita sudah diaturkan Tuhan dalam penerimaan berkat. Mungkin ada berkat yang berlebih, ada juga yang pas-pasan, bahkan ada juga yang kekurangan. Dalam hal ini jelas ditegaskan kepada kita, siapa yang mempunyai harta duniawi haruslah saling berbagi berkat. Tetapi siapa yang menutup hatinya dan tidak mau berbagi berkat, menutup pintu hatinya terhadap saudaranya, maka kita akan meragukan kasih Allah yang katanya ada dalam hatinya itu. Allah memberikan kepelbagaian di kehidupan ini memiliki tujuan, yaitu untuk kita boleh saling memperlengkapi satu dengan yang lain. Karena itu yang disebut saling memperlengkapi dalam tubuh Kristus. Sehingga kita sebagai orang percaya diingatkan kembali bahwa kasih yang kita miliki bukan kasih sebatas perkataan atau dengan lidah saja, tetapi kasih yang dapat diwujudnyatakan, dirasakan dengan perbuatan dan kebenaran dengan kepekaan yang tinggi. Mereka yang mengatakan bahwa dirinya sebagai Kristen harus saling mengasihi. Ini bukan tugas, melainkan bukti bahwa ia adalah Kristen sejati. Karena di mana tidak ada kasih, maka di situ juga iman mati. Maka sudah sewajibnya kita saling mengasihi. Kristen sejati bukanlah hanya perkataan atau memiliki rencana dalam hati dan ucapan mulut, tetapi nyata melalui tindakan. Ujian mengasihi bukan hanya melakukan tindakan dramatis, berbagi makanan dengan mereka yang kelaparan, berbagi rejeki dengan mereka yang kekurangan, merupakan kasih yang nyata. Jangan biarkan kasih kita hanya ada di bibir saja tanpa aksi nyata. Kita harus menyatakan kasih dalam tindakan dan kebenaran, dalam aksi dan dalam kejujuran. Invokasio kita pun di hari ini ngingetken man banta, menekankan man banta, maka kepada kita orang yang sudah dimenangkan, harus kita wujud nyatakan kasih itu dalam tindakan, kebaikan hati dalam berbagi. Orang yang baik hatinya adalah orang yang sering juga disebut sebagai orang yang murah hati, memiliki pandangan yang tulus, tidak kikir, melainkan ia mencari kepada siapa ia bisa berbuat baik. Ketika ia melihat orang yang berkekurangan dan mengalami kesulitan, timbul di dalam hatinya belas kasihan dan dia mau melakukan tindakan yang baik kepada mereka. Dan ketika ia memberikan apa yang ia ingin berikan itu, ia memberikannya dengan tatapan yang sopan dan menyenangkan, sehingga dia memartabatkan orang yang ia berikan kasih tersebut. Dan yang paling penting di dalam kehidupan kita, penting kal si inget maka i bas kita mere e pe situhuna si ibereken kita e pasu-pasu i bas Dibata nari nge. Labo erkiteken beluhta, tapi enda erkite-kiteken bekas pemere Dibata man banta. Pekan Doa wari peteluken enda menggiring kita untuk menjadi orang Kristen yang menyadari bahwa kita sudah terlebih dahulu mendapatkan kasih tanpa batas daripada Tuhan kita Yesus Kristus. E me si erbanca maka kita pe ngasup mereken kekelengen e i bas perbahanen. E makana i bas pemere kita nandangi kekelengenta si lit i bas kebutuhen e pe, penting kal i je lit tindaken untuk peka. Peka enda imaksudken memiliki kecerdasan sosial, sigap akan keadaan sekitar, apa yang boleh kita lakukan. Labo erkiteken kalak mindo lebe maka kita banci mereken kekelengen, tapi adi sieteh kalak perlu penampat, sibereken penampat man bana kerina kekelengen ni Tuhan. Sebagai anak Allah si enggo imenangken Kristus kita, la banci terjeng biber saja kita ngelakoken tindaken kekelengen e, tapi enda harus silakoken i bas tindakenta si tep-tep wari. Segelah i bas e banci irasaken kalak maka lit Dibata i bas kita. Jadi kita pustaka si badia si nggeluh, si idah kalak i bas kerina perbahanenta, terlebih kekelengenta nandangi sapih-sapih kita manusia. Kekelengen ni Tuhan i bas kita nehken kekelengen e, ula lupa kita harus dengar-dengaran dengan Dia melalui doa dan penyembahan, supaya kita mampu untuk memberikan kasih kepada siapa saja dan la terjeng biber, tapi wujud nyata si bereken kekelengen man sengkelewetta. Tunjukkanlah kasih kita i bas tingkah lakuta, sehingga kalak si deban nandai ise kin Tuhan si isembah kita e. Bagenda me si banci ibahas kita i bas pekan doa wari si peteluken enda, si ngajarken man banta segelahna ngasup kita ncidahken kekelengenta e i bas perbahanenta. Dibata si masu-masu kita, Dibata si pengasup kita guna jadi alat tanganNa guna banci mereken pasu-pasu man sengkelewetta, berkarya dan berguna bagi orang lain. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, kataNdu enggo iendesken kami, enggo iberitaken kami. Kam si nuanken kataNdu e kempak kami kerina. I bas gelar Jesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin.